Hai teman-teman, buat kalian yang punya bisnis snack box tapi bingung untuk cari variannya, kali ini ada yang simple dan juga lagi best seller. Dan akhir-akhir ini dia sangat viral di mana-mana. Apalagi kalau bukan si puding mozaik. Kali ini yang varian coklat Milo. Ini benar-benar bakal jadi rebutan semua orang, apalagi buat si bocil. Cukup dijual dari kisaran harga 4.000 sampai 5.000-an per cupnya, dan satu adonan bisa dapat di 33 cup. Rasa puding yang lembut, creamy, coklat, dan tentunya ada rasa si Milo. Ini benar-benar lumer di mulut. Nah, ini yang bikin mereka repeat lagi dan repeat lagi.